Mina olin Stagna ajal nagu telestiktor. Tuleb tõtta vette, jah? Tuleb ikka. Kunglas pani ju tookord kogu tele rahvast pani dinaareks. Väike 500 grammi enne eetrit, see oli elementaarne. Kurat, mul oli nagu eelmise päeva krunt oli all. Kunglas oli veel kõik kohokohokole. Okei, teisi sõnu. Ja teravmeelne kogu tee, mis me sõitsime temaga sihtkõrda. Üle uue minek, värsk õhk. Kurat, siis jälle sooja tuppa. Prožektori all. See võitis rõist täitsa lambiks. No, siis me niimoodi seda vana venemärki uuristasime. Kuni lõpuks sain suuska. Siis ma olin ajakirjanik, hakkasin kirjutama. Ma olen küllaltki laia profiiliga elu peal, kultuur, vägistamine, siuke värk. Siis ma korraldasin ühinenud tabamajade avalike suhteid. See pani ühteks kõrva taga, kui Eesti riik tuli, siis ma mõtlesin nagu, et meediakriitikud on meil vähe väita, et prooviks nagu väheke sel tandril. Raiks, palju ma olen poistele öelnud. See on see asi, et kui oled tele pärast mõtlemist, siis on ikka